Kwiindaba zethu emini nje azikhwebula amagqwetha omdlwenguli nombulalo uThabo Bester kwityala lakhe lokukhwesha intolongweni. Ikomiti ejongene nenkcitho karhulumente epalamente Eskom iqhube uhlolo kumdlungulo we-Eskom iMegawatt Park eRhawutini yabamba neseshoni ngezityholo zobugwenxa kule nkampani. Kwezemidlalo umdlalo wentenetya kwindawo yesithathu kwihlabathi uDaniel Bededev ubuyele ekuphumeleleni. Molweni kapha ekhaya samkele nani babukeli bethu kwijelo iDDT ndingapholisanga maseko mandikhawulelwa rhuqa. Umdlwenguli nokwangumbulalo uThabo Bester uvele enkundleni eBloemfontein ngobuxhakaxhaka bale mihla ekwintolongo iRhosi Mampuru ePitoli ngelixa ugqirha Nandipha Magudumane noyise uZolile Sekeleni kunye nabanye abarhanelwa bevele kwinkundla kamantyi eBloemfontein eFreystata. Kusenjalo arhoxile kwityala amagqwetha kaBester ityala ehlehliswe August. Ebevele enkundleni eBloemfontein kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla umdlwenguli nokwangumbulali uThabo Bester ekwintolongo iRhosi Mampuru. Abanye ababandakanyeka kweli tyala ugqirha Nandipha Magudumana, utata wakhe uZolile Sekeleni nabanye abatyholwa bonke bevele kwinkundla kamantyi malunga nokuqhwesha entolongweni kukaBester. uSekeleni kunye noNastasia Jansen bangaphandle ngebheyile ye-10,000 randi umntu ngamnye ngelixa abanye abatyholwa kwaliwe ukuba bafumana ibheyile. Ukanti arhoxile kwityala amagqwetha kaBester. Ijaji echophele elityala ibe nombuzo malunga nomnye umtyholwa. He discussed or rather brought to the attention of the prosecution the application he is bearing before me that accused number 2 be excused from the proceedings for next appearance. Ukanti kulindeleke ukuba kubanjwe abatyholwa abathathu ngelityala. Ityala lihlehliselwe umhla wesi-8 ku-August walonyaka. Inkundla ephakamileyo eBhisho inikwe isigwebo ngesicelo senkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni nomnumzana Oscar Mabuyane sokuthintela ukuba ibutho lophando elilondwe iSIU lingambandakanyi kuphando ngobuqhetseba obuphathelene nezemfundo nolawulo olugwenxa kwiYunivesithi iFort Hare. Intatheli yethu Abongile Yantyisi ilandele inqaku. Abongile, siyakwamkela. Khawusixelele, kwenzeke ntoni enkundleni ngalentsasa? Ndibulise kuwe Bhele kunye nakubabukeli emakhaya. Ixesha enkundleni khange sihlale tu kakhulu namhlanje kwinkundla kamantyi kwinkundla yaseBhisho ephakamileyo nalapho ijaji echophele elityala umama uThandi Norman oseke wathezela emnxebeni wathi kubana elityala libekwe bucala kwazile ukusifaka isithintelo ngakwi-SIU umnumzana Oscar Mabuyane inkulu baphathiswayo lapha ephondweni. Uyokhumbula izinto bezibandakanye sithi ubana yena akatrithwa ngendlela eyiyo njengophi na umfundi sithi ubana eliphando lungaqhuba kungabonakalisa ubana yinto enodakisa igama lakhe ngoba ke i-SIU naye seyibonakala ngathi nomkhethe ngakuye isithi ubana noko ibingengeyanga ibingomnye umuntu ebengazosingathwa oluhlobo elityala lakhe. So ke ngoku sithetha njena naye uye waphefumla kulombantu kaSineke esithi ubana uyasamkela isigwebo esisenkundla esithi ubana ngomso kusasa bazofaka amaphepha enkundla nalapho bazofaka umngeni khona ekudiregistereni kwakhe phayana kwizifundo zakhe ze-masters ngoba uthi ubana ngeseyiphambili kakhulu ngoku kwizifundo zakhe esithi ubana umsulwa yena kuyo yonke lento yenzekayo kodwa ke liyelenqe eliphekelweyo eli idyunivesithi kwanabo bazama kungcolisa igama lakhe esithi ubana idyunivesithi yaseFort Hare noko yona ayimfuni ingakumbi inqununu yaphayana unjengalwazi sakhela buhlungu esithi ubana akayazi intoni lena ayenzayo kuye ngoba kuya nantoni na ayenzayo umnumzana Oscar Mabuyane kubonakala nje ufuna kungcolisa igama lakhe. So sithetha ngokubana amaphepha enkundla aredi ukubana makuyiwe ezinkundleni kuyo challenge lomba ukubana wadirejistwa njani kweliziko mfundo esithi ubana noko
ingakumbi kwabantu balapha ephondweni, ingakumbi kumakhasi onxibelelwano, noko igama lakhe lirhuqelwa ejakeni. Kangayivale naleyo ubana angaphela athatha amanyathelo ngakwidyunivesithi lena iFort kuba kudala noko igama lakhe lingcoliswe. Uyakhumbula lo mba ntokaSineke waqala phaa ngo-2021 2020 kodwa isaqaliswa ukuthi registerishwa kwela ziko mfundo kongoko oko imhleleli lento naphi na yakhona emhleleli kunye nabanye osopolitiki, kodwa ke kuyabonakala ngakuye ihleli kakhulu ngoba nguye lona othathela amanyathelo. I-SIU senezicwangciso zokuba iyoqoqa nakwindlu yakhe lena ahlala kuyo, ibe esithi yona inkulu baphathisa ubana noko ukuyoqoqa endlini yakhe ayonto ehamba neproclamation lena ye-SIU. So sithetha njena i-SIU ayikaphefumli ngeza kutshanjena kunye neziko mfundo idyunivesithi iFort nayo ayikaphefumli besithi ubana noko basafunda esi sigobe besithi bazobuyela kuthi singonondaba ingaphelanga le mini namhlanje. Sithi Chochubeko Jola leyo intatheli yethu wabongile Yantshisi sasaza ngqo isemunti. Umongameli Cyril Ramaphosa usindleke inhloko zamazwe amabini, inkulumbusi yaseNetherlands uMark Rutte nenkulumbusi yaseDenmark uMatt Frederiksen ePitoli. Ezinkulumbuso zikutyelelo olunsuku mbini kweli uqinisa amatyatha ngentsebenziswano phakathi kwalamazwe amathathu kugxilwe kwezamandla. Kukwalindeleke uMzantsi Afrika neNetherlands zityikitye uxwebhu lwentsebenziswano. It is not every day that we have the privilege, and this is a very rare privilege for us, to welcome two heads of government at the same time. Umongameli Cyril Ramaphosa uqale ngokundlala ubudlelwane bentsebenziswano osele butsale ixesha elide phakathi kwalamazwe amathathu. This joint working visit is indicative of our shared objectives in the areas in which we cooperate with each other. I know that you appreciate the mutual benefit that we can derive from this relationship. Phakathi kwemiba olutyelelo lukwangokuhlangabezana nemingeni yezamandla nocimicimo ompano ojamelene neli loMzantsi Afrika. You will be familiar with the pressure on our electricity network and the impact it is having on the South African economy. For this reason, your visit and our engagements on closer cooperation in the energy space are very, very opportune. Ukukhawulelana nengxubakaxaka yezamandla kule ntlanganiso yezinkokheli kuzokuxilwa kwezamandla ahlaziweyo njengesisombululo. Renewable energy forms an increasingly important part of our energy mix, and it is vital to both the achievement of a just energy and greater energy security for us. We hope to benefit from closer cooperation with your countries. Ukwaqhubele ezinkulumbuso ngotyelelo lwenhloko zamazwe eAfrika, eUkraine naseRussia kwilinge lokufumana uxolelwaniso phakathi kwalamazwe amabini akwimfazwe. Kwiindaba ze-SABC, Ndinkundimphiwe Gift noNqotho. Kwalapha ezindabeni iSANEC ibambe uqhankqalazo phambi kokuqala kwenkomfa kaGawulayo eThekwini ngalemva kwemini, kodwa masithumbe umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona lezi ndaba kwijelo leYouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe umdlwengulo kwangumbulalo uThabo Bester uvele enkundleni eBloemfontein ngobuxhakaxhaka bale mihle kwintolongo iKhosi Mampuru ePitoli. Ukanti arhoxile kwityala amagqwetha kaBester, ityala elihleliselwe umhla wezi-8 ku-August. Ikomite ejongene nenkcitho karhulumente iScope ityelele undlungulo wenkampani Eskom eMegawatt Park eGauteng namhlanje kuyowunika ingqwalasela kwimiba ichaphazela le nkampani. Inhloko yecandelo lezemithetho kwinkampani yakwa-Eskom uMel Gavenda uthi le nkampani izinika ingqwalasela izityholo ezenziwa ngulowo wayesakuba ingqonyela yakwa-Eskom uAndre de Ruyter. We have appointed an external legal firm to assist us with dealing with these averments. The first step was to engage with the former GCE and George Fivers, which has taken place. They have committed to providing us with a copy of the report.
uGavenda uqhube ngelithi kutyunjwe igqiza eliza kuqinisekisa ukuba kuthathwa amanyathelo ngakwizityholo ezadandalaziswa kwingxelo yekomishoni kaJaji Raymond Zondo. Chair, prior to Justice Zondo releasing the reports as related to Eskom, we had proactively set up a task team to deal with the report once it's issued. So that task team by the previous GCE, it was board mandated. I led the work together with the support of an external legal firm and team members from my team. Le komiti iza kubamba intlanganiso yenze nophando olunzulu kwa Eskom kwezi ntsuku zimbini. Isizwe samampondo simema inkokeli zomthonyama isizwe samampondo noluntu ngokubanzi kwinkonzo yesikhumbuzo kakumkani uZanozuko Sigcawu njengoko sekuphele unyaka wakhotha. Kulindeleke ukuba kubanjwe umthandazo okhunjulwa igalelo likakumkani uZanozuko ngomhla wama-29 kule nyanga. Into kokubana amampondo athi ashiywe ikumkani yawo yatyalwa kwakule nyanga. Ithi ke loo nto ngoku kubonakala into yobana makube nesikhumbuzo sobomi bekumkani kwangayo le nyanga. Sikwahambisana kwakhona uba ngaba bekuthiwa ibingumuntu obengumntu ngeke kuthiwa lulambulo kodwa isizwe samampondo sikhethe into yobana sibe nomthandazo. Loo nto leyo iphakanyiswa yi-royal family ihlangene kwakunye nesigqiba sonke isihlangene esasakomkhulu. Ithi ke loo nto kwamampondo ukuzila kwethu kuyapheleliswa ngalamhla ka-29 kuyo le nyanga ngomthandazo oyokwenziwa udibaniselana uyindimaniselana kwakunye ne-Council of Churches namanye kamabandla kwakunye nesizwe samampondo. Zininzi ke izikumkani ezimenywe zakubakhona ngalamini kwakunye nemibutho ngemibutho yezopolitiko eyakuba ikhona ngalamini ngoba uyakhumbula kaloku umsasazi into kokubana ikumkani le ayokumkani yezopolitiko ikumkani yesizwe esinabantu ngabantu abohlukahlukeneyo. Ithi ke loo nto niyamenywa amampondo into kokubana ngomhla ka-29 nibe sendima kude Great Place kwakusasa ngo-10 ukuze sikwazi ukuqukumbela zonke izinto nomthandazo lowo wokuwonga nokubulela ubomi bekumkani uqhubeke kakuhle ngembeko nesithozelo. Enkosi. Ibhunga elilwe intsholongwane kagawulayo isanekhi libambisene neminye imibutho libambe umncelele phambi kokuvulwa kwenkomfa kagawulayo eThekwini bavakalisa ukungoneliseki imiba eliqela. Imibutho ibambisene njengenyandenye eliqilima ukuvuselela ubuntu ngokumayela neenquleqhu eziqhoka amawakawaka oluntu jikelele eziquka isifo sikagawulayo ngokungundoqo nemfundo ngokukhulelwa kwamantombazana ukweluka kwamakhwenkwe ukuzikhusela nokucwangcisa. Owesigqeba seSANAC uphefumle ngezicwangciso zabo zenkomfa kagawulayo ekhathwa liphulo le-love picketing. We're picketing for love. This is going to be the launch of the love picketing campaign of the SANAC Civil Society Forum. It brings together different role players that operate under SANAC, different sectors, from traditional leaders who sit side by side with traditional health practitioners, who sit side by side with faith sector leaders, who sit side by side with sports, arts and culture, the law and human rights, women, children, sex workers, all of us. Ulutsha oluquka olukwiqela le-LGBTQI+ nolumele imibutho eyahlukeneyo engenanzuzo luvakalise intshisakalo yalo ngotshintsho luzana lentshukumo. As a young person here, we are representing young people all over the country, speaking to sexual health and reproductive rights, and we're just saying to young people that sexual health services are available in clinics. We're here to represent the key and vulnerable populations. So for example, we teach people about how easily contractable HIV is and what are the means of probably getting services like PrEP for the youth and things like consent. Their status does not determine who they are. Their status is just there. They should just adhere to their treatment and then make sure that they are living a healthy life.
Isiseko sale nkomfa siqononondisa uxanduva lomntu nomntu kuba aqinisekise inkuseleko yakhe noxa ililungelo lomntu wonke ukuxhamla iinkonzo zempilo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ukanti ke ngoku make siqwalasela amanqaku anqenqeza phambili kumakhasi ethu onxibelelwano. Sinaye apha kumagumbi ethu sasazo usochwepheshe kwezonxibelelwano uSandile Ehlangani esakumncambazisa ngale miba. Sayi masikwamkele Dusi. I-Morning Live ya-trend kuqhubeka ntoni? Abantu abaninzi ku social media bavakalise ingxalabo ngenani labantwana abakhulelwayo ngakumbi abantwana abakumabanga aphantsi ezikolweni. Bebanale ngxoxo ke i-Morning Live yenziwa intoni lento? Abantu abaninzi ku social media bathi bayayityhola okanye bayayirhanela into yokubana ikwenziwa yile social media. Izazi ke ku social media zithi abazali afunanga balibalo okokuba ikwayile social media le isetyenziswa esikolweni, ikwazezi fowuni zabantwana ezisetyenziswa esikolweni ukuthi abantwana benze umsebenzi wesikolo. Bathi ke abazali mabahlale phantsi nabantwana babo babonisane. Okwesibini ke inqaku elitrendayo nguMiss South Africa. Sizawukhumbula ukuba olukhuphiswano ngoku lukumagqibela kankqoyi. So omnye wabagqatswa ke kolukhuphiswano uye ke warhoxa ekuqhubekeni ngelikhuphiswano ngokuba bayamtyhola. Bathi ngela xesha wayesenza amabanga phantsi naphakamileyo wayexhaphaza abantwana abancinci abangaphantsi kuye okanye abakumabanga angaphantsi kuye. Abantu abaninzi ke ku social media bafake uxinzelelo kuMiss South Africa organization okokuba athethe nanomgqatswa babonisana ukuthi bazayisusa njani ukuyibhekisa phambili. Bafikelela kwisivumelwano esithi ke makarhoxe. Abantu abaninzi ke just ubakhumbuza nje phaya ekhaya bazawukhumbula ukuthi inkokheli EFF ngo-2019 yarhuqa igama likaTrevor Manuel kulamakhasi onxibelelwano wabhataliswa ifine yinkundla ephakamileyo yamatyala. Ibonisa okanye ithetha ukuthi loo nto leyo abantu izinto abazenzayo ku social media kuzawufuneka bazijonge ngakumbi abo baseneenjongo zokokuba benze okanye bangenele amakhuphiswano afana neli lika Miss South Africa. Ngamandla social media. Khawutsho ke yephi ivideo ebukwe kakhulu kwezi yure zika-24. Ivideo ebukwe kakhulu isuka kuSizakuthola. uSizakuthola ke laa nkqubo ijongene nokuvumbulula abantu abathengisa drugs. Kukho usisi pha othethileyo okanye ofunyenweyo osebenzela i-Home Affairs. Uyatsho yena kule video kokuba usebenzela i-Home Affairs. Into ebangela uba makatrende ke kukuba kuvele into yokuba uwenzela abemi bangaphandle ezi-ID ngokungekho mthethweni. Enye ke into ehlekisileyo ebitrenda ku social media ilinqaku lika Dr. Makudumane endaweni yokokuba abantu bajongane netyala eli uDr. Makudumane noBester bajongane nalo, bathetha ngempahla eziduru abazinxibayo uBester noDr. Makudumane. Balidibanisa ke nelinqaku ngoba bathi libenzela imali usisi wase-Home Affairs wenza imali ngezi IDs azithengisayo kubemi bangaphandle. Imake sayi ukuya phambili ke ngoku ngawupha amanqaku esinokuwajonga. Elona nqaku kufuneka selijonge linqaku lika Mongameli uRamaphosa. Okokuqala nje i-political parties zithi uhambo okanye utyelelo lakhe lwase-Ukraine nase-Poland ibe yinkcitha mali kangangoko epalamente ngoku baxoxa ngento ethi kufuneka achaze umongameli uba yimalini le ayiwastileyo ngokuya kwakhe kweli lizwe lase-Poland. So abantu abaninzi ke funeka balijonge lo nqaku ngoba enye into abayifunayo abantu uba mayikhutshwe ngu-public protector obambeleyo yireport yasephalaphala farm gate. Abantu abaninzi ke bathi badiniwe kukulinda le report uba mayiphume bayifuna iphumile. Dosi sithi chochubeko nangamso. Iindaba ziphela mawethu nto nje ixesha litshaba. Masithi qha kweSABC kwi-DDT emva kokusela amanzi. Sakubuya neendaba ezinkulu ngorhatya makube chusibele.